Maitei, mba'éichapa pende pyhare asaje? Che pyhare asaje porã avei. Ko árape agueru ñandéve ñane mbo'epy ha'éva mombe'urã Mentita rehegua. Che ha'e mbo'ehararã Valeria Acevedo Arévalos, che myakãhára ha'e tembikuaajára Carmen Denis ha che mbo'ehára ha'e tembikuaajára Zunilda Ocampo. Néi, ko árape agueru ñandéve maravichu, ikatútapa jajapysaka porã che rehe, agueru avei ñandéve jopói, mayma Mbohovái porãva. Mbohovái porãva che. Maravichu, maravichu, mba'e mbotepa. Heta hãi ha nañandesu'úi. Mba'épa hína? Jyva. Néi, ndekatupyryeterei. Ehasa egueraha nde jopói. Ambue, maravichu, maravichu, mba'e mbotepa ipireguýpe hesáva, hesaguýpe ikanguéva ha ikangueguýpe ho'óva. Avati. Néi. Aguyje mbo'ehára. Ambue, maravichu, maravichu, mba'e mbotepa ndaipepói ha oveve huguái, péro ndaha'éi guyra. Kuatiaveve. Néi, kuatiaveve che irũ. Oikuaapaitéma hikuái oikóva. Ipahápe arekove peteĩ. Maravichu, maravichu, mba'e mbotepa, kuñakarai po'imi ha iñakãcharáva. Ypycha, ypycha. Néi, ha ko iárape ame'ẽta chupe ijopói. Ko árape jaguereko ñane mbo'epy ha'ehaguéicha mombe'urã Bendita rehegua. Peru Marangatu, 28 jasyporundy, ary 2024. Ñande techaukarã ha'e ohechakuaa mba'eichagua jehaipyrépa omoñe'ẽva. Oikũmby hendápe omombe'úva guive jehaipyre. Omombe'u mba'eichagua temiandúpa oñandu omoñe'ẽ rire. Néi. Jaguereko ñane rembiaporã ha'éva ko'ápe amoñe'ẽ mombe'urã Mentita ha karaiñe'ẽme he'iséva Leo el cuento presentado. Omoñe'ẽta ñandéve la ñane mombe'urã. Nati ha'e peteĩ mitãkuña'i oguerekóva poapy ary. Pe mitã oguereko jagua hérava Mentita. Upe mymba niko michĩ ha hetia'e, hague pytãngy ha ijapesỹi. Hetyma mbykymi apere'áicha. Mitãkuña niko ndohovéi mbo'ehaópe, opyta rupi cuarentena aja hogayguakuéra ndive. Upépe ojapo hembiapo mbo'ehaopegua oguerahauka hag̃ua imbo'ehárape ombohepývo chupe umi mba'e oĩvape ojehechapa rire Tu escuela en casa. Ndaikatúi rupi ojotopa hapichakuéra ndive, Nati oñembosarái tapiaite jagua'i ndive. Oha'ãmanga, oñani ápe ha pépe, oike kotýre ha ojapajeréi kapi'ipe ári oñondive. Kuarahy resẽvo, Nati nopu'ãiramo, jagua oikarãi ha oñembo'y okẽre. Opyta upépe osẽ meve ijára. Sapy'ánte ohendúramo ambue jagua oguahúramo. Mentita avei oñarõ ñarõ. Mentita ho'ukuaa tembi'u ojejoguapyréva ha avei ojejapóva óga ogaha rupi. Péva ha'e ñane mombe'urã. Ko'ã ijejapóta ñane rembiaporã he'íva. Aikuaa mba'épa he'ise ko'ã ñe'ẽ. Traduzco al castellano karaiñe'ẽme. Jaguereko mitãkuña'i, apere'a, oikarãi, hetia'e, kuarahyresẽ, jagua, mbyky, manga, porã ha pepo. Mbohapyhápe jaguereko amoĩ ñe'ẽ he'isejojáva ko'ã ñe'ẽre. Escribo el sinónimo de estas palabras. Óga, oñembosarái, hetia'e, hembiapo, akãrangue. Irundyhápe jaguereko ambohovái hekopete ko'ã porandu. Respondo las siguientes preguntas correctamente. Mba'érepa oñe'ẽ mombe'urã peteĩ ñane porandu. Ambue, Mba'ére Nati ndohovéi mbo'ehaópe? Mba'eichagua tembi'úpa ho'ukuaa Nati jagua'i? Mbovy arýpa oguereko Nati? Mba'épa ojapo jagua'i Nati nopu'ãiramo? Pohápe jaguereko, aikuaa mba'eichagua jehaipyre ko moñe'ẽrã amongora oĩ porãva. Mombe'upyrusu, ñe'ẽjoaju, mombe'urã, káso ñemombe'u, mombe'ugua'u. Poteĩháme jaguereko, aikuaa ta'anga oĩva mba'e haipyvópa ohechauka chéve. Haipyvópa mba'e he'ise karaiñe'ẽme? Párrafos. Karaiñe'ẽme he'ise, Relaciono las imágenes con los párrafos, escribo a cuál corresponde. Kóa ñamoñe'ẽta ñanemombe'urã ha ñambopapapy hag̃ua mba'e haipyvópepa jatopa. Néi. Ñañepyrũta jajapo ñane rembiapo ñambohasa karaiñe'ẽme. Mitãkuña'ípa mba'éicha karaiñe'ẽme? Niño. Niña. Ápe katu ohasa ñane Niñita. Niñita. Ambue ñe'ẽ jaguereko ha'e apere'a. Conejo. Conejo. Conejillo de Conejo, conejillo. Ambue ñe'ẽ jaguerekóva he'i oikarãi, oikarãipa mba'e he'ise karaiñe'ẽ. Rasgar, rasguñar, rasguñar. Ápe katu ohasa. Rasgar, Rasgar. Ambue ñe'ẽ jaguereko he'i tepia'e. Alegre. Alegre. Ambue he'i kuarahy resẽ. Mba'épa he'ise karaiñe'ẽme kuarahy resẽ? Amanecer. Salida del sol, salida del sol. Mba'épa katu ohasa? Sombra. Hesakã porãpa ñande ñane rembiapo? Hesakã porã. Ambue ñe'ẽ jaguereko jagua. Jagua. Perro. Ambue jaguereko he'i mbyky. Corto. Corto. Pende katupyryeterei. Ore katupyry. Néi, aguyje che irũ. Ambue jaguereko manga, manga, Pelota. Pelota. Manga, vakapipopo, avei he'ise joja. Futbolista katu manga ra'ã. Ambue ñe'ẽ jaguereko porã ha pepo. Mba'éichapa porã? Hermosa, lindo, linda, bello, bella, lindo. Ha ipahápe jaguereko ñambohasa va'erã pepo. Alas. Alas. Hesakã porãma ñandéve pepeve ñane rembiapo. Hesakã Ambue jaguereko amoĩ ñe'ẽ he'isejojáva ko'ã ñe'ẽre. Jahekáta chupe karaiñe'ẽme ha'éva hína isinónimo ko'ã ñe'ẽme. Jaguereko óga, ógapa mba'e he'ise la isinónimo la iñe'ẽ he'isejojáva. Tapỹi. Tapỹi. Ambue he'i ñandéve oñembosarái, mba'éicha oñembosarái he'isejojáva. Isaraki. Isaraki. Ambue jareko hetia'e. Hetia'e. Mba'épa he'ise he'isejojáva? Hory. Kyre'ỹ. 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 Hesakã porãva ñandéve. Hesakã porã. Ambue jaguereko he'i hembiapo. Omba'apo. Omba'apo. Jareko ñe'ẽ ipahahápe he'íva ñandéve akãrangue. Mba'épa akãrangue? Ava. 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 Néi, jahasáta ambue tembiapópe he'íva ñandéve, Ambohovái hekopete ko'ã porandu. Respondo las siguientes preguntas correctamente. Mba'érepa oñe'ẽ ñandéve ñane mombe'urã? Mba'érepa oñe'ẽ ñande ñane mombe'urã? Mentita, jagua'i mentita, ajépa? Mávapa osẽ? Ambue porandu he'i, Mba'ére Nati ndohovéi mbo'ehaópe? Mba'érepa Nati ndohovéi mbo'ehaópe ñanemombe'urãme? Cuarentena rupi. Cuarentena rupi ndohovéi ha'e mbo'ehaópe. Ha ojapo hembiapo mba'éicha, mba'éicha mba'e página-pe karai ñe'ẽme ojapo hembiapo? Escuela en casa. Escuela en casa. Mávapa ojapo hembiapo? Néi, aguyje che irũ. Ambue porandu jareko he'i ñandéve, Mba'eichagua tembi'úpa ho'ukuaa na ijagua'i? Penemandu'ápa mba'eichagua tembi'u? Ojejoguáva ha ojejapóva. Ojejogua. Mba'eicha tembi'u ojejoguáva héra karai ñe'ẽme? Purina. Ha tembi'u ojejapóva avei ñande rogaháre. Mávapa ikatu ohasa? Ambue porandu, Mbovy arýpa oguereko Tati? Penemandu'ápa mbovy arýpa poapy ary? Karai ñe'ẽme mbovy poapy? Ocho. Néi, jeharei hese. Ambue jaguereko he'i ñandéve, Mba'épa ojapo jagua'i Nati nopu'ãiramo? Mba'épa ojapo hymba jagua'i Nati nopu'ãiramo? Oikaraimba okẽ. Oñarõ oikaraimba okẽ. Néi, jaguereko ñane rembiaporã poguápe, aikuaa mba'eichagua jehaipyre ko moñe'ẽrã, amongora oĩ porãva he'i ñandéve, ñamongora tapapo oĩ porãva mba'eichagua jehaipyrépa ñane moñe'ẽrã. Jaguereko ko'ápe he'i ñandéve mombe'upyrusu, ñe'ẽjoaju, mombe'urã, káso ñemombe'u ha mombe'ugua'u. Mba'épa hína ñande jehaipyre? Mombe'urã, ñamongorami. Néi, aguyje che irũ. Ambue tembiapo he'i ñandéve. Aikuaa ta'anga oĩva mba'e haipyvópa, haipyvo jaikuaaháicha he'ise hína karai ñe'ẽme párrafo. Aikuaa mba'e mbovy mba'e ta'angápe oĩva mba'e haipyvópa. Relaciono las imágenes con los párrafos, escribo a cuál corresponde. Ñane mombe'urãme ñamañami mba'eichagua haipyvópepa oĩ, ápe jaguereko jagua'i ho'u tembi'u ajépa. Ambue ta'angápe jaguereko Nati hymba jagua'i ijyva ári ha ambuépe oñembosarái hendive. Mba'eichagua haipyvópepa oĩ ko'ã ta'anga jahecha. Peteĩháme oguereko jagua'i. Peteĩháme. Néi, mávapa ikatu ohasa. Haipyvópe entonces oĩ Nati la hymba jagua'i ndive. Ambue ta'anga jagua'i okarúramo pa mba'e haipyvohápe jatopa. Mokõiha. Oñembosarái hymba jagua'i ndive. Entonces kóa ha'éta mokõiha, ajépa. Ha ambue katu jagua'i hembi'u ambue. Néi? Hesakã porãma ñande ñane rembiapo ko ára pegua. Néi? Ko árape agueru ñande peteĩ mandu'arãmi amoñe'ẽtéva peẽme. Ha he'i kóicha. Aníkena ñatĩ térã jakyhyje ñañe'ẽ hag̃ua guaraníme, mamo jaikoha rupi. Péva ha'e ñane mba'e teete jaikuaa va'erã ñande pire, ñande pireguýpe ndosyry, ndosyryiha y rei. Osyry tuguy ogueropurahéiva ñande ypykuéra rembiehasa remiandu rehegua. Ñamombaretékena ñane ñe'ẽ guarani. Néi, aguyje peẽme chepytyvõ haguére ko árape.